Lithekpo athe akelo kelo pensi vangji bang akelo nang. Pini labangso apor nangpipo. Pini labangso kebathu anatthu kabor-idunji mate kachinidunji aphansi kachini, lasi non apor sitame ilitum labangso team introduction along sitame mesen pen kepachun ponthek apot alangtum aphan sitame akilo bipatik, lasi ilitum kepathu sitame kenangsot, kepathu pen sitame ilitum aphan okpran mate ilitum aphan akejoi mate okpran sitame i, lasi ilitum bangphutin sitame labangso pathu arni along nangchetongdun bangphu bangphi atum sitame chini-ik lo mate pachini-ik lo je. Mesen me eten ingsamjin pen nangkelangdun mate nangkacherap chetoji arni along nangchedunji aphansi. Neli Hala team aphan, Pu Mubaram Tokbi, Pu Timo Tuan lapen Pu dak Rongmo Terang Timo Tuan atum aphan sitame both side team sitame nanglitum pathu ahut abang jate jen kok pu nang un-an abang ke la ball aphan keturi aphan abangsi choningri lo. Lalo pulote khela atum sitame kekosto pon avelo, ada keduk kelak pon avelo. La nanglitum ball abang le, ball along aphan le tur ponnon, la ibang abang aphan ke un-an ke kachiri aphan le bor-i pon. An aphan sitame nelitum Bapuram Tokbi Football Club ahin pen nanglitum aphan suri suri ning aklong pen kardom nangpajirlo. Lasi pini nelitum aphan jasemet la Lokhimon Songho Riso Ejang Chingrum Amei atum pen patirpi ponsi first all ashram Lokhimon Songho atum pen ladak football knockout pathu ponlo. Lasi labangso along pini nelitum aphansi kechengsi a-match along, opening a-match nelitum aphansi apor nangpi ponlo. Lasi pini nelitum along kepathu pon kecheng labang ke ladak Rongbong Terang Lokhimon Dovan lapen Bapuram Tokbi Lokhimon Dovan anpar sitame hadak abang ke kuru akengri lo. Lasi pini nelitum aphan lapuson asai along nelitum aphan opening match ahut nelitum aphan kehang pon apot ladak jasemet la Lokhimon Songho Riso Ejang Chingrum Amei alanglitum aphan patirpi pon apot alangtum aphan sitame suri suri ning aklong pen alangtum aphan kardom pajir ponlo. Lasi kachethek pon dolo. Lasi pini abang ke nelitum la Rongbong Terang Lokhimon Adovan pensi kepathu abang ke chepate ponlo. Sitame Rongbong Terang Lokhimon Dovan alangtum sitame thekpik sitame khela logo labang ke kerem kehai ke dolo. Sitame pini nelitum abang sitame kethekpik lapu kali, sitame nelitum sitame isi kopai kimi pen ajok nelitum pini abang ke goal isi pensi nelitum chepahai ponlo. Lasi la lapuson adim along pini khela nangpathu labang ke Dokhora Bey la ladak pathu aklam alongsi pini nelitum dak kechengsi apharman nelitum pathu ponlo. Lasi kadokave aphan sitame la jasemet la organizer atum aphan sitame nelitum Bapuram Tokbi Lokhimon Dovan ahin pen nelitum suri suri ning aklong pen puthot kardom pajir thusi alanglitum aphan kachoro pajir ponsi ko ansi. Kosonlo pini kepathu lo nangtum ko pini kasiksak pini dak saka chethek ponlong sang do ma pini keso kasiksak lapuson nelitum thek ponlongle athe nelitum pini kevang sitame nelitum ning arong pensi kevang athe nelitum pini pathu abang nelitum a-team sitame kaike sitame practice level lapen kaike sitame nelitum along tame kethek se lapuson a-players tame do lapen anuttin sitame stamina do, laso aphan nelitum ning kethe pensi pini nelitum vanglo, laso ning kethe ateng pen nelitum pini ladak nangpathudun pen sitame nelitum goal isi pen chephai pondet apot. Lasi non kevangjilang arni sitame lapen ladak kechengsi apharman Lokhimon Songho Riso Ejang ladak isi dovan longri alanglitum chepatirpi pon ahut sitame labangso la kechengsi apharman ahut sitame nelitum Bapuram Tokbi Lokhimon Adovan ahin pensi kechengsi anong-e sitame ba kechengsi winner sitame nelitum chepalong ponpo pusi nelitum ning kethe pensi non kevangjilang arni aphan sitame nelitum chesik ponlo.